Буряад Уласта тарилгын талмай бүхыдөө 62 мянган гектарта хүрэбэ. Мүнөө улас дотор тарилгын ажал ябуулагдаһаар. Хүйтэн хабар үргэлжэ шииг нойтон байбашье, хүдөөгэй үйлэдбэрилэгшэд хараалһан түсэбүүдээ бэелүүлхэ тээшэ найдамтайгаар дабшана. Мүнөөдэр Мухар-Шэбэрэй аймаг 83 гаран, Тарбагатайн аймаг 83, Ивалгын аймаг 78 хуби түсэбһөө түрүүлэн ябана. Тарилгын гол хубиие ороһото ургамалнууд бүхы хэмжээнэй 75 гаран хуби эзэлнэ. Хартаабха болон овощ 7 мянган, техническэ ургамалнууд 5 гаран мянган гектар газарта таригдаһан байна. Һүүлэй жэлнүүдтэ Буряад Уласта илангаяа тоһото ургамалнуудта һонирхол дээшэлэнхэй. Энэ хадаа хүдөө ажахында гадаада гаргалгын ба нэмэлтэ олзо оршын холын хараатай шэглэл болоно. Тиигэжэ Тарбагатайн аймаг иимэ ургамалнуудай талаар 240, Бэшүүрэй аймаг 128 гаран процентээр түсэбөө бэелүүлһэн байна. Мүн тиихэдэ эмэй ургамал тарилгашье хүгжэнэ.